Ӏарбо идеологиш чу етта, вовшах бетташ буй, и ахчанаш цундела вовшах детташ дуй, кхетам шаьрга дӀадуьйцуш лаьтташ ду вай, хӀетте-вуьтте дуьйцуш хилча ма дара, Басхан воцург, хӀара санна арабовларш буй, и Закаев ва шайш Басханара ю, нохчийн цӀарах ара мел ваьлла, пока хьагуш пространствехь, цхьа ши кхо, кхо-виъ блогер воцург, хӀара вай цхьа канал йоцург, ша век, короче говоря, оцара царна цхьаъ ю уьш, цхьана бесахь ю уьш дац, зелёные комиссары эр ду-кх вай, кху Европе вай нохчийн къоман тӀаьхье хьа а баьхкина, цхьа а самосознание ца хилийта, цхьа а гражданский позиция ца хилийта, дуй шен хӀуманна бала болуш къам ца хилийта, кху чохь ма-аллара, под контролем латтабан ю паства, вовшах а етташ, царна тӀе хьунар деш, хьунар ду, хьунар олу цунах. И деш, короче говоря, пасташ бохуш, арабо, вай тӀаьхье арахецна бохуш дац. Цундела цара ма оьгӀало, цара еш йолу любой инициатива нохчийн къоман дуьхьа оццул марал дан хӀума хир дац цӀаллиг вон цкъа а. Бохуш дӀадуьйцуш лаьтташ ду кху чохь. Цаьрга ладоьгӀуш, царна тӀаьхьахӀуьттучул, цара бох-бохуш деш, ахчанаш вовшах детташий, цхьана чугуллушший, цхьа рузбанаш, бумбанаший чул а, ИбрахӀимас ма-аллара, шаьш волволчохь, шаьш Ӏаш-Ӏаш пачхьалкхехь оцу къаьмнашка нахана дӀахаийта вайгахь дерг хьал муха ду, хилларг хӀун ду, правильная позиция муха яра, тӀом хӀунда баьллера, вай кхуза хьан хӀунда даьхкина, иштта хотя бы и дӀадуьйцуш хилча доккха хӀума дара нахана бакъдерг дӀахаийта, хӀунда аьлча кху Европехь долчу къаьмнаш шайна чу йиттинарг бен хаа а ца хаьа, Путин хӀун ю, Кадыров хӀун ю ца хаьа, царна Кадыров нохчаш хаьржина хаийна вон моьттуш бу хӀорш цхьаберш. Хотя жима хьекъал долчарна хаам хаа ма дара дерг, ша дерг. Делахь царна тӀаьхьахӀуьттучул, оцу моллашка ладоьгӀучул, хӀинцалц вайн ямарт хила болу, оцу шаьш долу долчу къаьмнашна бакъдерг дӀахаийча, шуна шайна и бакъдерг муха дара, дӀа хӀунда доладелла шайна хиъча доккха хӀума дара, оцу моллашка ла ца доьгӀуш, цаьрца хьамбалчу бамбалий уьш шайна тӀе ца луьйцуш. Кхин цкъачунна нохчийн цӀарах, Ичкери, маьршо цӀарах хӀума цхьа организоваться дан, организованный вай дацахь, я тешам боцуш, я организоваться дан агентура дукха йолуш, оцу Ниццехь шайга агентура ю, йоккха, массо а пачхьалкхехь, яккхий гӀалашкахь, столичкахь, массанхьа агентура ю, особенно Берлинехь, кхидӀа ерш вайна хаа хир ду-кх, короче. ХӀетте-вуьтте цӀена нохчийн хӀуманна хьалха а даьккхина, вовшах а кхетта, я митинг йина, я цхьа хӀума чеченский дом Ичкерии хьадиллина вай хӀума далуш дацахь, хотя бы и бакъдолу дош муха ду, на самом деле, муха хилла, и дӀа олуш вон хилча, дара доккха гӀуллакх. Басхан натуральный агент ю, цу жимачу хенахь лелийнарг хууш ду массарна. Ца хаахь, хатта деза, мичара ву хьажий, хатта мегар ду нахе, цу гӀуллина Дагестан чу лелаш, кхечанхьа чу лелаш, Ӏаьржа байракхаш уьйуш, Джамбулат Сулейманов лелийнарг лелийна Басхан. Цу буьйцу мо нохчийн мотт дика ладугӀу гуш ду-кх шуна. Хьалхе йолчу нахана хууш ду и баха, хьалхе йолчу нахана боху ду, хьалхе йолчу, тӀехьа йолчу боху ду, куьйгаллехь болчу нахана боху аьлла ца хаьа хьуна аьлча, бехке ву-кх тӀаккха, къанвер саг. Гулъелла агентура ю, хӀорш барт бо шайн хьалхалера, и жамаӀат шаьц кхузахь юккъе. Они так не выживут, и шайн болх бан безаш бу. Окхара вовшийн поддерживать, тума деш, яма яй аккха. Кхара окхара иза нош гулйо кхара окху шайн нах эгӀа беш дац окхана. Иза нош вовшаш ечу, схьа а ечу, шара Ӏаш бу нах бац. Шайн цӀахь йолу и жамаӀаташ кхуза хьаяьккхина. Мел ю кӀуркегийн долу дуй. Кхайна хаза нохчий самосознание вит, нохчий шайн хӀуманна тӀе баккхийна луур дац. ХӀунда аьлча и нохчий боху хӀума цӀа а кхаьлла лелийна дац, и цӀахь, и первый тӀом дӀабаьлча и жамаӀаташ, до этого уьш хилла а яц, тӀом боьдуш яцара уьш. И мел йолу жамаӀат, и мел йолу хӀума, и тӀом дӀабаьлча меттахъяьлла ю. ХӀара хӀумаш юй? ШарӀ, суд, мел йолу кхул и шайн луучу керташ хьа а йохуш, хӀокхара шаьш ма бай, шайн луург дора шаьш. Кхара шайн луург лелийна, хӀокхара шайн луург лелийча, тоьхна гӀазкхи чу баьхкина, хӀунда аьлча кхара даг вадо, урс хьокху. Керт хьайоккху. Шайн лиъчо 97 Дагестан чу лелха часть тӀе а летта, шайн луург доккху кхара Нохчийчохь. Юха 97 годехь чекхдаьлла, юха 99 годехь чу лелха шайн луург доккху Нохчийчу, шайн луург нохчий хоьттуш бац, нах ца хета кхарна, шаьш бен нах хеташ йолуш ба бацара. Шайн луург лелийча юха тӀом болу-кх. ТӀом баьлча бойта хьабуху, шайн луург лела а дой Нохчийчохь. МостагӀий чу а баьлла бой, бовде хьабуху. Бахьанаш а доьхуш, со лазийнерий, суна кӀегах кхеттийрий, вукханхьа кхеттийрий бохуш, да. Оьту хьаяьккхина, кхузахь иза лелош бу-кх шаьш, и Нохчийчохь шайн луург лела а дина, и нохчийн къам кӀел а кхоьссина, и пачхьалкх кхолла езаш йолу, и пачхьалкх ца кхоллийта, мел долу лела а дина, шаьш дуьйцу, шайн луург дора шаьш боху. Дора аша гӀали юккъехь автомат еттара, гӀаж еттара, цӀаш ца деш, коьртеш дохуш, аша ца лело, и Нохчийчохь да а дина, юха бойта хьабаьхкина. Цхьаберш дехьабевлла, цхьаберш байина. Ю, и шайн луург лелош лела йиш йолуш дуй те вай Нохчийчохь шайн луург деш? Дера дац-кх. А кхузахь шоьга и лела ца дойту, но хӀокхарна хьалха аша лицемерить до. Кхаьга демократический бохуш, нохчашка шариат бохуш, да? Эццал ямарт хӀумаш ю-кх уьш. Доккха ду, кхаьга кхин къамелаш деш, нохчийн аудитори чохь вай бусулба пачхьалкх. ХӀунда аьлча хӀокхара леладойтур ма дац и. И а юха коьрта даьхкина нохчийн куйш ду кхин тӀе. До арабский чалма тиллина шен коьрта. Аша зударш тӀе ма йоьхний и кучма, шайна тӀе йо, и чалма тӀе тилла, шен Ӏарби духар, шен зударш тӀе доьхна, Ӏарбой духар, шаьш ша тӀе доха. Уже дӀадолийна, зударш тӀехь дӀадуьллина, эхьа тӀе йоха. Цхьаболу Ӏарбой кучмаш йоь вай цӀахь лелаш, аша тӀе йо, и куй дӀабаккха нохчий. Нохчийчо туьллур бу и куй. Ну, и куй для показухи тилла безаш бац, Европе а веана. Камерна хьалха лело безаш бац. Йохъелча дӀабаьккхича дац, цунна дара воккхал, беза бовха куй буй, Ӏайлела, ну, йохъелча дӀабаккха коьрте са даӀийта, кхин хӀума коьрта тилла. Бане вахчий лелабо те аша? Маршалла шуьга массаьрга, дерг догӀуш. Ну-кх, цӀахь эццал и пачхьалкх ца кхоллийта, мел долу лела а дина, хӀара нах, именно хӀара нах бац. Оша перечислять дича, ош бен дукха бу. И жуьлги, и жамаӀат ша хӀара цхьаберш байина, хӀорш кхузахь бу. Тхайн луг лела дора дера аша. Аша шайн луг лелийна дера хила ду вайн хӀара хилларг. Аса хьан до, цхьа жамаӀат гуллина, хьайн луг лело йиш йолуш ма вац цхьа жуьлгаш гуллина. Значит, хьо ву-кх и пачхьалкх ца кхоьллина. Хьо муьлха структура, цхьанне структура яхь вацара, хьо кхин цхьа структура признан, структуре яхнаш жуьлгаш яра. ТӀемалой кӀезиг бара бисина, дог лозуш. Царна юкъехь и нохчийн пачхьалкх боху кхетам болу нах кӀезиг бара. Действительно, кӀезиг бара царна. Дог лозуш хӀума дара, но и пачхьалкх боху хӀума хӀун ду ца хаьара царна. Дуккха беллера. А хӀокху кхаьра и нохчийн пачхьалкх боху хӀума дӀа а даьккхина, вай хӀинца бусулба пачхьалкх шариӀат хӀоттор ду, а юха цхьаберш жихӀад дийр ду вай, иншааллахӀ, эхь лууш ву ша. Эцна шайн ден мерах эхийтий Нохчийчоь, дац? Уьш мел цара чӀогӀа тӀом бинехь, дика хӀума ца дина-кх цара. ТӀом бар дӀа ма ца доьрзий, а тоьхна къам кӀел а кхоьссина, цо тӀом бан араваьллинца, цо герой ву аьллаш бохуш, дац? Не, ца оьшу и геройш, хӀара нах бойту хьан баьхкина, иза шайн болх кхузахь беш бу. ЦӀахь лелорг бакъдерг аьлча, кхаьра кхаьрга леладойтур дац? Кхаьра цӀахь лелийнарг дуй, нохчий, шайн нохчий юкъехь лелийнарг, хӀокху французаш, немцаша кхаьрга леладойтур ма даций? Керташ хьайохуш, нефть дечкъош, нах и дош. Ну, шайга лелорг-м лелам ду кхаьрга, шайн чекхдер дерг-м леладо. Шайга лелор доцург хаьа, но ямартло, теш-бехк, пичча и хӀумаш дуй адаман тӀехь, нохчийн къоман тӀехь шаьш лелор дерг ца дитина кхаьра хӀинца. И нах эгӀа беш пичча юттуш, и хӀума ца дитина кхаьра. А важа хӀумаш леладойла яц кхин нохчийн тӀехь. Таган кор вахьа а веллан, цунна ша вийли бах цо, ша всё равно кхаьра вуьйш ву хаьа цунна, ша вуьйр ву шу забар йоций. Показа. Ша всё равно вуьйш ву, ара бисина нахе муне ялиттор моьтту цунна, стаг ву барцу. Ара бисина нахе муне ахча дӀалахьар, ша-м всё равно кхаьра вуьйш ву, бах, оккхул цхьа мажин таг ву. Ну, до 50 лет ему, может, 45, 50, 55 хила, там, строительш бу уьш. Цо-м ша гагуш коьрта охьабиллина, но дика тухуш, и этот момент я раз аьлла, и цхьа ретушировать деш, ну, тухуш гуш ду иза. Коьрта охьабдаппа аьлла, дика туьйхи, важа дика тухуш, коьрта маска а йолуш ву. Коьрта боккху. Вукхара арш хьоьху некъа йисте, вахьдохку. И мел долу ма нохчий цӀе бехке лелийна дай, и мел долу ма. Нохчий, тӀаккха вай нохчаш луьйш ду олу. Цхьа таг нохчаш луьйш ву, вай луьйр ву дера. Цунна и мел йомашка хьоьжуш ма ву иза. ТӀаккха хӀокхаьрна юкъа нормально нохчий ба буй те олу. ТӀаккха вай иштта, ай, нохчий къоман маьршо яккха гӀерташ бара олу. Юха дӀахьажий. Юха цхьа хӀоккхал мажош йина, цхьа нашидаш доькхуш, Ӏарбой тхо джихад деш ду бохуш. Цхьа нохчий го цу хӀорш бац, Нохчийчоь барш, хӀорш террористаш ма бу олу, ойла ю цо. ХӀунда аьлча до цхьа наха эца нохчехь террористаш гайта гӀерташ дуй. О, хьалха болла до, эца Ӏарбой пачхьалкх соьмаш кхийдош беш бац. Цо, о, боху ца дича, сом ца ло олу. Джихад деш хилча беш, шаьш сом ца ло олу. ХӀокхо цаьргара сом хьа ца эцча, кхин дома а дац, цо цаьргара сом хьаоьцу, цара бохург доккху. Кассета дӀайохьуьйту царна. Царна отчеташ луш дела кхара. Вукхара кассета ца яйта, сом ма ца ло. Хьо вукху хьайн Нохчийчу вахара, хьайн деш сом хьало, кассета дӀакхоьчу, царна отчеташ луш. Ӏарбашна отчеташ луш дела веш ма вац нохчи. Забар дина, хьо Ӏарбашна отчет ахьа хӀун лелош? Хьо ма вац цхьа нохчи бала бош. ТӀаккха важа гӀазкхаш отчеташ луш делаш ву, важа дехьаваьлларг. ХӀара Ӏарбаш отчеташ луш, вовшийн бойуш бу-кх. Ай, до халкъ дац и дукха страдать деш. ХӀара шен гӀуллакх деш ву, хӀара важа ю, но ярташ чу етташ, схьаетташ бойуш беш нохчий ма бу. ХӀара вукхарна отчет, хӀара вукхарна отчет. Иштта къам декъа а доькъий. Кхуза хьадаьхкича цхьа нохчий хилла дӀадоьлхуш дац. Цунна даьлча хӀара Басхана яра, хӀара Закаев яра, хӀара Сулейманов яра, Абу Хьамза яра, Цамза яра, хӀара мел йолу хӀумаш юй. Ара, къам хилла ца дуьту кхара, кхуза хьадаьхкича нохчий хилла ца дуьту. Шалдашрик. Дебертке догӀу хеш хуй со. Хеш ву, хӀа? Хеш вац, вац. Суна-м хеш ву, кхечарна-м хац, суна-м хеза. Хезий со? Да, да, Маршо, хезо. Да, да, жим вадри кул ца дешахь. Лубянки ваьч. Лубянский джинш къахко деза жим балбал айдеш. Айш ю гӀетар бу, вайн ментальный оккупация ма яй цара еш шайга. Вай манкруташ дан дезаш ма дай вай тӀаьхьа кхуьуш болу, кегийра нах буй вай хьалкхуьуш болу цара. Царна хӀума даг ца даийта, царна ца хаийта, подмена истории, общественное сопротивление ца хилийта, цхьа а хӀумана дац, короче. А суна цхьа а, иза шина импери лай хуьлу-кх дуй, гӀазкхий, арабий, хӀунда аьлча церан геройш буьйцуш хилча, дочара бохург деш дӀалелаш хилча, цхьана агӀор церан конституци хӀума ю нохчий чу еана, хӀаьта лелош хила яц. ВогӀар вош бу завуалированно дона, юкъагӀерташ дац, нохчий иштта хила беза, вуьшта хила беза бохуш дац, хабарш дийца билбелла. Хьалха цкъа а ца хилла долу хӀумаш ду дӀадоьдуш дерг. ТӀаккха иза юкъадоху, иштта дерриге иштта цхьана дешна аьлча, ментальный оккупация ю-кх вайн тӀехь дӀайоьдуш ерг дуй. Цундела царна лаар дац дона. Хаза лаар дац, дуьхьал дош олуш верг везар вац. Олуш верг везар ву, шаьш бохург деш верг везар ву. ХьайогӀуш ю кхара вайн тӀехь. Дац-м олу вай, вай наха олу дац, бакъ дац, дӀавала, Дела дӀа. Муха дац дона. Гуш дац хьуна, ша дерриге хӀара хӀума дӀадоьдуш долу. Гуш дац тӀаккха. ХӀума бахьа ца веш иштта дерриге дуй. Талан вайн хилла долу хӀума хууш бац-кх вай. Ткъа ду цкъа мацца эзар шерашка хьалха хилларг. Цара выдумать дина долу хӀумаш дац шайна. Специально дона цхьа нахана юкъахь бан дийзи цара шайна цхьа внимание хилийта, шайна цхьа адам тӀеберзо, вай Ӏеха деш муха лелийна, крутой нах бу бохуш дона. Иштта хьадалош ду-кх цара дона, вай истори хууш. Хьан вац дона, вай доцурш. Вай баккхийнаш дӀаболахь, вукхарна хаар ду аьлла ца хета суна. Цундела боху аса, ментальный оккупация вайн тӀехь дӀайоьдуш ерг дуй. Маршо, деда, нийса бахахь, вайн юкъехь бойр балахь аьлла, кегийчарна юкъехь всё равно от природы цхьа адамаш хила ма хуьлу, цхьа пассионарий олу царах, энтузиаст олу царах, люди с обострённым чувством несправедливости, цхьа патриоташ олу царах, и санна болу нах бовлуш хилахь аьлла сразу под крышу лаца, тӀаьхьабаккхийтина бохуш вайн хӀара Басханарий, Закаеварий дац, шайн къоман дуьхьа, шайн лаьтташ долу хьал, хьайн хьоланца болх беш, и санначарна юкъахь ца бовлийта и революционераш эр дац, вай пассионарий олу царах, энтузиасташ олу царах, лидерш олу царах, нохчашна юкъахь шайн хӀуманца, шайн нохчаллица бала болуш, кегий нах ца кхиийта, под крышу лоцуш бу Басханар, и цхьа, в кавычках, чеченский культурный центр ши, маьждиг ши хьаоьцуш дац, оцу кӀел бар собрать бан гӀерташ бохкуш бу. Басхан шегара лелаш вац. Вайн Дала хьекъал ма делли, вай Ӏовдалш ма дац дона, ойла корта ма бай белла всё-таки. Басхан специально лелош хӀумаш ду, хьалха оцу чохь гайтара и ролик полностью цуьнга ладоьгӀа хьаьжча, сан ойланаш муха тӀеера. Всё-таки завуалированно дац цо лелош долу хӀумаш шен дагахь, завуалированно шен дагахь. Араболуш царна свести бан гӀерташ наха, цхьа пен дӀабоккхий, юкъахь цхьа неӀ яй, чубохуш, араболуш, вовшах кхетий, и дуй, эцу тӀе далош, массо а агӀор дац. ХӀинца до, масала, вай цӀахь цхьаъ вистхилча дац, эцу Сауди нага цхьаъ охьахой, цхьа интервью царна дуьхьал цхьа хӀума олуш, цхьа Деле юкъабохуш ца хуьлу хӀинца вай цӀа хилла доцуш долу хӀумаш дийца ма буьйлабелли уьш, шайн цхьа контроль йолуш санна, именно церан юьйцуш йолу церан идеологи тӀехь, церан, я ма яй конституция, Къуръан и сунна, оцу тӀе ваьхна вай нах, тӀаккха цхьа хӀума аьлча, нахьа нийса дац ахь бохург олий, оццера цхьаъ вистхила волу кхетий хьо. Он уже имеет слово, цуьнан цхьа давление ю царна, я уже дац. Уьш тӀаккха иштта полностью корта охьа ца таӀа бах, корта охьа таӀийна, цаьрга ла доьхуш Ӏатташ бу до, Салахье муха бахара, шу цхьана дӀаяздина дуй, до, хӀу ю, Уьрхсин тӀера хьажа воьдучу хенахь, дӀаяздина-м дац тхан, на устах дукха дӀаса а бохуш. Цуьнан цхьа критика еш вара-кх важа дуй, иштта хӀуманаш ду цара лелош, дац. Цундела вай хӀуманна тӀехь доцу дела, вай царна аьтту царна и хӀума лело дуй. Вай эс тӀера дӀа ца довлахь, цара иштта вай лелор ду. Вай нахана бакъдерг ца деза, но вайх лайш деш ду, натуральный лай вац. Хьан хӀума да дац, ты моё собственность. Хьо церан идеологи тӀехь вуй, ву, всё, ты. Тхуьлчул дика хьуна хаьа, хьо мила ву, тхуьлчул дика хаьа. Мы же это, да, сценарий написали. А ты исполнитель, давай, исполняй то, что мы сказали. Иштта хир дуй, простыми словами аьлча дац. Так что вай цхьа ялар, вай цхьа медиа яц, дика хир дара и дуй. Специально ма олий цара, хӀо чу ма вала, ла ма догӀа вай. ХӀун боху вониг, эй? Хьайн нах биц ма бе, хьайн дайш биц ма бе, хьайн мохк буй хаьа, хьайн мотт буй хаьа, хьайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуй, хьайн культура йицъеш ю хьуна. Хьуна навязывать еш ю кхечеран хӀуманаш. На словах навязывать еш ю хьуна, не физически, а ментально тебя обрабатывать веш ву хьо. Юха хьоьга кхуло хьан чурнаш беш бу, хьо кхечу вацахь хьайна хуьлуш дерг хӀун ду дуй, иштта дӀайоьдуш ю кхара процедура, процесс яц дона, тамашийна дуй. Суна цкъа диц ца ло со кху хьавеанчу хенахь, представь деш, хьо цхьана махка вахана, хьо цхьа, короче, хьайн цхьа дарбан, ну, башхалла яц, махка вахана, эца махка ваханчу хенахь, йо, раз ала хьуна тӀе цхьа нах боху дона, шайн махка хьо витина дела шаьш дац, йо, охьа разговор дӀадолочу хенахь, представь де, хьо цхьа боьха хӀума, хьо террорист боьха хӀума, эй, и къамел дӀадоладелчу хенахь, ойла еш дона, хьан мохк гена боху, хьо хӀокхахь ву, йо, раз ала хьан разговор иштта дӀадолуш ду, хьо шуьш боьха хӀума шу ма баха аьлла. Простыми словами аьлча, иштта ду-кх и террорист боьха хӀума, эй. Муха хила деза состояние? ХӀорш адамаш ду, хьо цхьа боьха хӀума юкъа иштта дӀахӀоттош ду. Вот дера яц тхо-м баха дезаш хуьлу хьан, объяснять дан дезаш хуьлу хьан. ХӀунда аьлча хьан метта хьо бехвеш, доцучара хьоьх дерг шаьш белый, пушистый ду, ваша вообще боьха хӀумаш ю бохуш хьайийцина, хьан буьйцучу хенахь хьо хьенан идеологи тӀе а хӀоттийна буьйцуш бу хьажа, ду арабский дона, и церан бедуинский церан дона, хьалхалера хилла йолу церан ерриг боьхалла яц, церан ерриг къинхетам бо, жестокость, вайгахь доцург, тӀегахь дерг, хьуна тӀе а диллина, хьо цунна жоп дала везаш ву дона. Ас дӀадуьйцу, схьадуьйцу, дӀахьовзадо, тхан чохь нефть ду олу ас, дуй. Со уже кхечу ву разговор, соьга оправдать далур долуш дац, церан хӀумаш дац. Тхан чохь нефть ду бах ас. Цундела уьш тхуна тӀелетта, тхо дагӀа а дан царна тӀелетта. Дац, дац аьлла. Эццахь мела успокой бина, хӀа, аьлла, цхьамма дац, кхийти, хӀунда аьлча хьо дуьнен тӀе дӀабоьдуш бай тӀемаш нефть тӀехула. А на самом деле суна тӀе мел хьаькхна йолу нехаш, ала дешан, в числе нашего народа хьаькхна суна тӀе. И дукъар цхьа частица ю, цу вай дегги ду боху цара иштта. Цо иштта ситуация яра суна дӀахӀоттийна, да, суна цкъа диц ца ло, суна цкъа вон хиллера, эс хенахь дац, иштта хабар дӀадоладелча, первый раз, хьо нах царний, уьш а бац, хӀунда уличный нах дац, цхьа лаккхахь баьхкина нах бу, первый бакъалла гуш нохчий ву дона, цуьнгара информаци хатта, йо, шайна хууш шайга соьга хьала, хӀун хууш шайга вай, шайн боьхнарг ду-кх вайх. Иштта ситуаци ю. Цундела вайха, кегийрхойха, манкурташ лаьа царна, и хӀуманаш ца хаийта, даг ца даийта. ТӀаккха вай хьекъалш дац, оккупировать деш ду цара дуй, вай тӀекхуьуш болу кегийрхой дуй. Царна и Басхан саннаш гӀо деш дӀабоьдуш бу. Уьш, эцу кӀант бара цхьа гойтуш вара тӀе дона, хьо меттахь, арабший, негарший, дӀа ца чудохуш, схьадохуш, свисти вахайчо. И процедура, гӀазкхий процедура ю цо дӀахьош шайга. Басхан исполнитель ву ас тӀехь ши. Любой пич боцуш дӀагӀур волуш ву и таг дац. И нахана хиъча дика дара и дона, шаьш Ӏехош дуй, шаьш тилош дуй, шайн лаахь ца лахь шу рабыш еш ду шуна, со ву шуна юкъахь. Вайх лайш деш ду шуна. Арабский, гӀазкхий агӀо лайш ду шуна вайх деш дерг. Не европейский, именно арабский, гӀазкхий, дӀахаало шуна. Нохчийн ма эц, ара бохкхечаьрх дӀакъаста гӀерташ бохкуш ма бай эц. Ткъа шайн культурный центр хӀума а йиллина, хӀара хӀун деш ву? Ю, эца Ӏаьрбаш цхьа массаьрца связи а вуьлуш, вай цхьаьний хьаоьцур ваьлла, хьуна улле хьабалош ву хӀара, хьо царах дӀа ца къастуьйтуш. Нохчий шайн эца хӀуманах дӀакъаста гӀерташ ма бу, шайн нохчийн хӀуманна тӀе бахка гӀерташ. Но нохчашка дуьйцуш, иштта дуьйцуш ву хӀара, вай нохчийниг дӀавоьллур ю бохуш. Къамел цхьаъ ду кхунна, нохчийн культурный центр хӀара важа бохуш. Но тӀаьхье Ӏаьрбой бац цаьрга дӀакъаста гӀерташ долу, иштта бохуш къамелаш деш ву хӀара. Ас хӀун ала гӀертара, цӀахь волуш. ХӀара молланаш дина долу хӀумаш дис ца ло-кх суна, сайна дина долу хӀума дуй, ямарта. Хьо хьайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхвала гӀерташ, хьуна хьайн нохчийн хӀума дойза, но кхара хӀун ду, хьуна шарӀо хӀун бах хаьий бохуш. Ахьа долу хӀума дуй, хьайн нохчаллин хьуна шарӀ долу, но хьуна шарӀ ца хаьа. Но суна гуьттуш душ ду, хӀокхаьрга дуьйцуш долу шарӀ законна и стагана тӀехь харцо еш хӀума ду. Но хӀара молланаш вай дийцина долу, хӀара кхахьпанаш дуй тхан юьртара кхахьпанаш. Ас кхуно хӀокхарна тӀехь сайна динарг ас. Кхуно шайна тӀехь хаа долуьйтур ду хӀара кхахьпанаш ладугӀуш ма дай уьш. ХӀокхаьрга шаьш ши хьалха цхьаъ меллара тхо хьоьга ладугӀуш ду аьлла. Суна хаьа дера. ЛадугӀу вахаийна нах буй хууш ма ду. Хьахаийна мел ду кхаьрга шаьш. Йо, я ма яйтина суна. Цо и бара, важа бара аьлла. Хууш ду. Но со цӀа веача, аша лелийна долу хӀума дуй до, шарӀо бах бохуш, цунах шу жоп дала деза ду, юьртара кхахьпанаш дуй молланаш. Хьуьжарехь болчерий, маьждигехь йолчерий. Аса нохчийн дуьйцу шарӀо хӀара бохуш, соьца дина йолу харцо ю шина. Латта, латта хьаш суна дина долу дуй, сан дехка бисина долу латта дарий. Аша долу жоп, хӀокхара хьо хьайн нохчийн хӀума дийца волу, шарӀо бах бохуш, дац. А хӀорш ю хӀара молланаш Ӏедал белло, стукач. Хьо хьайн нохчийн хӀума дийца волу велча, шарӀо хӀара бах бохуш, цхьа туьйранаш мича ду шарӀ? ШарӀ мича ду? Где этот закон? Муьлха пачхьалкхехь действовать деш? Я шу гезарца шарӀанца Ӏаш ю шу, шу кхахьпанаш? ГӀазкхаша дохка а делла, Кадыровна йохкаелла шу, цхьа шарӀанца Ӏаш ю шу. Мича ду шу шарӀ? Хьо цхьа нохчи шен хӀума дийца волу велча таппале, и цхьа шарӀ ду олий цхьа. Цхьанна хӀун ю, мила ю ца хууш, цхьа хӀумаш дийца хӀутту кхуш. Цундела хӀара Басхан бохуш долу хӀара, цхьа нохчи шайн цхьа йист болу, вай иштта цхьа культурный центр, иштта цхьа хӀума дӀаелла, вай хӀума нохчийн хӀума дӀакхехье вай аьлча. Эцу моменте Ӏаьрбаш цхьа шу-шу кад ца деш, цаьргара сом даккха. Ӏаьрбой, вообще, эцу уллехь хила безаш ма бац. Эцу Ӏаьрбаш цхьа хӀума дича, я цара эцу чохь цхьа хӀума эккхийтахь, я цхьа хӀума дахь, хӀо нохчий хӀорш цхьаьний бу эр ма ду, хӀорш цхьаьний бу. Шу-шу кад ца деш, цхьаьний диллина Ӏаш бу аьлла. Нохчий эцу Ӏаьрбойх, эцу муьлш ю цо, цаьрга жоп далур, дера далур дац. Гена вала везаш ву-кх царах. Ну, хӀокхо хьаийзош бу-кх. ХӀара хӀума юй, хӀара газ ду. ЦӀахь долу мел долу галдаьккхина, кхуза хьаеана, хӀара агент яц. ХӀунда аьлча нохчийн хӀуманна чохь нохчийн хӀума дийца деза, нохчийн маьрша вай йийца езар ю. Вай маьрша вай муха йийнера? ХӀара до, хӀара Басхан санначара цӀахь шарӀ кхуллу бохуш, и жамаӀат, и нах и дош, схьа и дош, Нохчийчо цу чу дуьйцур ду-кх. Маьждиг диллича хьалхаваьлла Басхан хилча, цу чохь и дуьйцийла хир яц. ХӀунда аьлча Басхан хир ву цу чохь заправле. Цунна гонахьа цхьа 10 кхахьпа хир ду и обслуживать деш. Агентура ю и. Штат ю и хир ю цу чохь. Цара нормально стаг вистхила вуьтур вац цу чохь. ХӀара аьлла, эцу накъост ма аллара, эцу Басханегара гӀо даккха гӀерташ баганаш хӀиттор ю цара. ХӀетий шу, хӀунда аьлча Нохчийчо сабар даьлча, вай муха дуьйцу чохь? ХӀара Басхан санна нах, вай цӀахь маьрша хӀорш бу шу, хӀорш бу шу нах, хӀара Басхан шарӀ нах бу шу. ХӀара бу шу нах бохуш дуьйцур ма ду. Вай и цхьаъ хьалха цу чохь кхин 10 стаг гӀош кхетахь, Басхан, йой, йой, та лохкира эр ду. Хьо нохча хьалха волу стаг вац. Хьо маьждиге хьайла валлур, лаллур ма ю. Цундела Басхан хӀара нохчийн маьрша чоь кхуллур яц. Культурный центр кхуллур яц. Цо Ӏаьрбой хьабалор бу-кх. Цо бала а бина-кх уьш, ваха цаьрца къамелаш деш. Иза хьагулъелла хӀара молланаш, хӀара агентура ю, хӀара меллиг хьагулъелла ю-кх. Уьш шайн цӀа а оьху, цӀенош а до. Ва дийр ду дера цара. Кху чохь цхьаллиг цхьа гӀо хӀума дац, дуьйцуш дац. Со хӀинца хьаьжча цецволу со, да, чу ма гӀо. ХӀун боху кху чохь? Хьайн дай биц ма бе боху хьоьга, кхин ма ца боху, хьайн мохк а, хьайн мотт а ма бицбе боху. Хьан кхечеран санна, гӀазкхийн санна, Ӏарбо санна мотт ма бу хьуна белла, цара шайниг буьйцу. Цара шайниг хьуна навязывать бо. Вай ма дац царна вай мотт навязывать деш, я вай культура навязывать деш. я гӀазкхашна. Шаьш дукха ду вай халхар дац, дукха самукъадолий гӀазкхаш нет хьалоций, шайн свадьбаш олу цара. Цигахь юкъа а юьлий, вай эшар хӀума, вай санна хала болу гӀерта уьш. Шаьш шайн лаарнахь дац, шайна хазахетар дера. Исе цӀахь и давление яцахьара цара, суна схьа дуккха хӀума хьаоьцур дара вайгара дон. ХӀунда аьлча любойчунна деза дика хӀума дуй. Цкъа вайна хьан тӀедуьллуш дерг вониг ду, боьханиг ду. Боьханиг хьайе цӀена ду хьуна, боьханиг цӀена ду хьуна бохуш дац. Хьо уже хьан ши бӀаьрг бац, хьан ши лерг дац, хьан корта бац, хьуна Дала делла хьекъал дац, хьо Дала кхоьллина а вац. Хьо просто инструмент йолуш санна хуьлу кхин цхьа, иштта аьлча дуй, и ши идеологи, и гӀазкхашна тӀетесна яцахьара-м оццул чӀогӀа хир дацара вайн тӀаьхье. Ну, вукхара шайн церан братва хиларх тера, раз подхватить дина и гӀуллакх дац, шайна иза тӀера дика хӀума южу нохчашна дон. Церан синош ду шайна, цаьргара копейка кхуьу шайна нормально дон аьлла, уьш действие баьхкина кхинца. Буквально дукха хан яц и случай дӀайолаелла. Вай цӀахь цкъа хилла доцуш долу хӀумаш хила доладелира вай цӀахь хӀинца, вай чохь мах дар дац, вада вар, вийр, ваккхар хилла ма дац, нохчий ваьхьа ма вац, йой. Делан дуьхьа ца ваьхьа. Никогда в жизни, мел хьан дукха вежарий балар, мел хьан онда валар, цхьа мел слабо волу стагана хӀунда ваьхьа вац дон. Уьш дара кхой дон, жӀаьлин топ туа дон, цуьнан да вер вон олий. Цхьа хӀумаш ду кхой дуккха кхин массо а кепара. Вайн оьшуш ма дац уьш, хӀунда оьшуш дац и? Вай оьшуш доцу дела, вай хьаьвечун идеологи, царна вай оьшуш дац, использовать да бай. ТӀаккха вайн тӀе оьшуш ду, хьо просто использовать вер ву кхо дон, как буратино дац, лелор ву кхо, и всё. ЖамаӀаташ бина пайда хьалоцу вай, хӀун динера хьажа? ТӀаккха первый хьадилло вай, тӀом дӀабаьлча доза лардан деза. И чу оьхуш йолу жоьлгаш ярий? Ӏаьрбо ялх, я суьйли балх наркотик чу кхоьхьуш беш бар ду. Кхоьхьуш, законно наркотик чу кхоьхьуш. И суьйли хӀун ю, мел агентура. И жамаӀаташ дозанашкахь лаьтташ доза лардеш барий уьш? Барий доза лардеш жамаӀаташ ярий уьш? Герш етта нах бар уьш. Нохчийчохь хӀун деш? Доза лардеш уьш бацара, вайна хууш ду. Нохчийчохь идош нах бар. Нах ца идбойтуш, идош беш хьалаоьцуш барий? Бацара, уьш шаьш бар идош. Даьхни идош бар. Нохчий пачхьалкх кхолла гӀерташ. Дера бацара, уьш бацара, наоборот, ца кхоллийта гӀерташ бохкуш бар уьш. Именно нохчий. Бахьан цӀи важный хӀумаш ду, хьо дийца волавелча, уьш хӀун деш бара нохчий къоман? Цхьа хӀума дац. Наоборот, и пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ. Мел йолу агӀор дуьхьал бевлла. Нах идош, вай ца лелош, дигарш, арш эцаш, нефть лечкъош. Цхьа пачхьалкх кхоллийта гӀерташ, и чохь хӀун лелош бара аьлча, перечислить дан цхьа хӀума хаийта, наоборот, дара-кх мел дерг. Наоборот. Дозанехь, какой? Наоборот, и жоьлгаш чу ялош, мила ю, хӀун ю ца хууш, Татарстанера, Казахстанера, Сирера, вай мел йолу цхьа нохча бале ер йолу мет, ю кхуно бале йовла а ма йолуьйтуш, Дагестан чу лелхий. Нах идой. И мел йолу лелош беш уьш бара-кх. ТӀаккха уьш хӀун болх беш бара? ХӀорш бу, Ӏаьрбаш болх беш бу, гӀазкхаш болх беш беш бу кхарна юкъахь. Дуккхеш идиоташ ю. Важа нах хӀун деш бу? ГӀазкхаш бохка а белла, Степашинца балара. 5000 стаг уже шайн адамал кхоьллина дара бах чохь нах. Пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ, цхьаъ шайн къахьоьгуш бу, тӀом баккха гӀерташ, нохчий цӀе бехъеш, вуьш шайн гӀазкхаш бохка а белла, тихха болх беш бу-кх. Цара кӀур кегош бу, цара вода, хӀуъу доккху цара. Представьте, хӀара нах бевлла а болуш нохчийн пачхьалкх муха. И страдает в итоге халкъана тӀехь хаа делла. Нах къоман бала болуш дера ца хилла. ХӀара Басханара ма бара уьш. Кадыровара бара. Кадыровара шайн болх беш вара, хӀунда аьлча 91 годехь карадеана кехаташ тӀехь Кадыров да ву вазвина. Стукач чу ваьлла. 91 годехь. Кехаташ кара а деш, доьшуш. Ӏе ма Ӏийний. ЛадугӀуш. Хьажахь, Курчалойчу бахьара нах 200 стаг хьоьжуш воьлий. Шайн юьртара нах хьоьжуш спискаш. Мел беш цунна бойуш бу, хӀунда аьлча Курчалой войзуш стаг ву, цунна бойуш нах. Воьлкъи, алай-лай бах, нах мел беш, тхан юьртара дика нах бу кхуш бах цо. Активисташ бу уьш. Тхан юьртара 60 ву эцу списке а ван. Тхан юьртарнаш бу активисташ, дика нах. Юьртахь буй цхьа, бойуш дика нах бу бохуш, буьйцуш бу уьш мел беш, молланаш, кхинаш, кхинаш. Кхетий? И дика нах бу-кх мел беш, аьркур кегош. Халкъан бала болуш болу нах. Вот иштта тӀаккха бала чу. Тахана шайн тӀе таӀ болх беш бу кхуш. Тахана и нохчий ма дац, нохчий ма хьа ваш. А, вот, культурный центр, между лелош бу кхузахь. И Францехь Ӏаш болу нахана хаа деза, и Басхана дика болх бан гӀерташ вац шуна. И шуна, шун тӀаьхьенна гӀо болх бан гӀерташ ву шуна иза. Уьш нохчий хир бац шуна, уьш цхьа дош хир ду церан багахь нохчий аьлла. Ну, царна гӀиллакхаш довзар дац хьуна, шайн дайш бицбийр бу шуна цара. Цара оцу Ӏарбошкара хӀумаш хьаоьцур ду шуна, цаьргара хьаэца боьхнарг бен дац шуна. Тахана и Ӏарбой иштта бара, важнаш вуьшта бара, шуна важнаш муьлш бу ца хаьа, шуна хӀун ду ца хаьа. Хаа гӀиртина а дац, хаа гӀиртинехьара шуна хуур дара, цара динарг хӀун ду, цара муха дина, цара хӀунда дина. Эцу ваххабийн истори тӀехь дӀагӀур долуш ду шуна шу, цхьа 300 шо хьалха цо йина йолу программа юй шена. Цара под прикрытием Аллах боху шуна, Аллах ца гина, цуьнан а ца гина, ле шуна а ца гина, ле суна а ца гина. Ну, цо дӀаяздина, шен цхьа идея ю, дага а еана, ша абагашац муха дийр дара те хӀокху пачхьалкхехь аьлла оцу пустынехь. Рассел властера тӀе а тасавелла, это властина предложить до цо догӀун вечный халифат хир ю аьлла, в смысле, шу президенташ олалле, халифаш хир ду шу вечно олий. Ну, а параллельно хӀара вукху цигахь дӀавоьдуш дуй, хӀара духовенство, муфтият. Муха йора Екатерина юкъаяьккхина йолу, цо юкъаяьккхинчу хенахь, чтоб контролировать людей аьлла дац. Башхалла яц, Татарстан хилийра, Нохчийчоь хилийра, кхин хилийра. Но шайн салташ бу-кх муфтияташ церан, солдаташ бу бай, и отчитываться деш бу центральный властан дуй. Иштта догӀна, шу дӀахӀиттор ду цара дуй. Вай-то стойло дац, шу бераш. Аша хӀиттор дац бах тахана хан, хӀуманна ма хан ма еза догӀна, хӀуманна хан еза. Хенан царний хир дуй догӀна. Хьо хӀу тахана, хьо хьан бераш даха а даьккхи, тӀаьхьа йоцуш вуьсур ву аьлла, иштта расчёт йолуш ву, вац де. Бераш хир ду аьлла, дӀайоьду. Вот они хир догӀна. Манкурташна дӀахӀиттор бу цара. Цхьа название хир ю церан багахь нохчий аьлла дуй. И дерриге бехк вай бу. Вайн, вай бехк бу и дуй. Дукха титта неӀ еллелла олу, цундела и неӀ вай дӀа ца таттахь, Басхана цхьа тага, 100 тага Ӏеха а веш лело, а вай цхьа бехк ма билла ма дара аьлла, ну, буратинаш хуьлу-кх вай натурально догӀу. Не один буратин, а много буратинов догӀу. Иштта лелор ду-кх вай дуй. Цундела и ца дайта, Францера нах, и таг шун гӀо болх беш ву шун, шун тӀаьхьенна дуй. Цо шегара хӀумаш лелош дац шуна. И накъост шегара цуьнан хӀун ду, шен хуьлуш йолу капек ю. А важа дӀайоьдуш йолу догӀна, процесс юй, иза цуьнан карахь яц. И просто исполнитель ву шега де аьлларг деш. Цо вац бохур ду шуна, цо дуьйнаш бохур бу шуна, къарба мегаш ма бай и дуй догӀна. Вайна хьалха ца хаьара и дуй иштта. Гой шуна, вайна мел дукха хӀумаш ца хаьара. Тахана хаа доладелча нах бакъдерг ца де, харц дерг дӀатоттуш, нийса доцург дӀатоттуш хьайна хиъча. Ца хуучу нахана тешна вай, юьртахь баа мегар дац, ойла йисте ваьлла баа безар дуй бохуш. ХӀора направо, налево дуьйнаш бу, Къуръан лаьтта охьа а дуьллу, цхьа хӀума вайна моьттуш дерг ца хилла. Вай хӀун де, вай хӀума ма дацара, вайна цхьа хӀума хьадеана хӀума ма дара. А вай хӀума вайна цӀена гина хилча, дика гина хилча, къонахий, баккъал къонахий хилча, не выдуманный просто, цхьа наха догӀна, цхьа умовшибательный ца хуьлу яздина, къаьхьа де бара уьш бохуш. Иштта доцуш, а баккъал цӀена, хьан бӀаьргаш хьалха хилла болу къонахий хьуна бицбеш, хьуна цкъа а гина а воцу, ван а воцу, хӀун ду ца хууш болу хӀумаш хьуна навязать деш дӀабоьдуш бу шайн интересаш тӀехь. Бац хьан интерес, хьан интерес яц. Велларг цхьа а вац юха вогӀуш, хьуна просто обещать деш ду на словах. ХӀунда аьлча хьо буратино хетара царна, суна хета хьуна, аьлча хьуна хала хета. Вай буратинаш хета царна, цундела обещают там, цигахь хӀара хир ю, гури хир ю. Иштта Ӏеха ца вича, хьо муха Ӏехо веза кхин? Хьо кхера а вена, хьо, не получится, надо тебя обманывать, дуй. И ю хьуна вайна дӀайоьдучу система юй церан. Цундела ментально дац, физически дац, но иштта хабарш царна, хаза хабарш царна хӀара ду, шарӀ ду. Цхьа а шарӀ дац зудчун ойла юкъа яккхина, нехан тигарш гӀажъе теш, дукха дахаш. Вай иштта хьадогӀуш дай до геннара дуьйна да, цкъа а хеза хӀума ма дац и. Нехан тигарш тӀе йоцу зудчунна ойла юкъа яккхина, гӀажмаш еттар. Башхо лаьцна жима яри, йоккха яри, зуда юкъа. Ле воккха стагана догӀна, нехан наха, иштта хуьлу-кх вай дан нохчаши. Шайн кертара боцучара сецош волу. Ваьккхина, ойла юкъа хьа гӀап-гӀип, гӀап-гӀип, цуьнан и гӀелделла долу чӀор цуьнан догӀна, тишъелла йолу даьӀахкаш бехкам беллаш тӀалан массарна а хуьлуш хӀума ду-кх вай дерриг даккхий хилча. Оцу стагана шен йоцу могушалла тӀе гӀоп, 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 гӀаж еттара, бийла а беш дӀагӀиттина. Муха хӀума ду и вай? Вай муха лаца деза и тайпа хӀума тӀе? А цуьнан название ву и шарӀ. Вайн цхьа хаза хетахь, хаза дац и, боьха ду и, дуй, оьзда вацар ду и, вай юкъара гӀиллакх даккхар ду и, дуй, вай сийсаз дахар ду и, дуьненна хьалха и герш деттар. И ду-кх вайна тӀедогӀуш дерг. Ткъа гӀазкхаша, конечно, эр доккху хьавеанчунна, хьо хьавеанчунна, ай, хьо террорист хьавеана аьлла. Со-м вац бохур ду, ва дера ву, хьажа ду, шу лелош дерг. Шу хӀинца догӀна, каменный веке Ӏаш нах ма ду шу-м аьлла. Шуна просто и лаьаш дара шу бохуш, иштта хӀумаш дуьйцур ду-кх хьоьга. Ахьа отмазкаш гӀертар ву. ХӀунда аьлча хьуна наха навязать деш ду чужой игра юкъахь, хьо исполнитель ву ма хила, хьай хӀуманна тӀехь хила, хӀай нохчий. Массаьрга ба, сайга, массаьрга, хьай хӀума дӀагайта, Делан дуьхьа. Сан гӀиллакх хӀума гиччана догӀна, сан дийнахь авари йинера доцца олу шуна. Короче, дуьххьара тӀехьа тӀекхетта ву со, ца хууш дац. ЖӀаьла ду, юха цу тӀехьа йоӀ ю, юха за рулём нана ю. Ну, сначала хилча нана ю, тӀехьа сиденье тӀехь йоӀ ю, юха багажник йоцчохь цхьа хадин ца олу, хэтчбэк олу, жӀаьла ду. ЧӀогӀа случай яцара хилларг, чӀогӀа эккхийтинера къаьсттина дуй, иштта нисделира-кх. Юха, короче, сайн гӀиллакхехь дац аса, цхьа хан яьлча телефон туху иштта, муха ду шу, иштта, йоӀ, бери муха ду хьан, да, аса, иштта, аьлча ца кхеттера. Цуьнан сов суна юха воллага, аса и тоьхча дӀа цецваьллера хӀора къамах верг. Кхечуьнга дуьйцуш хьажахь, телефон туьйхира цо, дӀаса цуьнга бохуш. Аса аю кхано сайн хездер объяснять до, тхан гӀиллакх ду, иштта бах аса. Ца хууш цхьа хӀума дича хьо ведда ца лела хьо цуьнга, иштта хьайн дала накъостал да гӀерта, иштта бехк ма билла, ца хууш хилира хьуна олий, адам хьайн иштта къин тӀера доккху аьлла. Дийцинчунна, тӀаккха цхьаьнгара хиттина хир ду цо, хьалха-хьалха тхан ма дара иштта хӀума бах цо, дуй. Иштта дӀадоккху шуна хӀума юкъара дуй, шайн гӀиллакх, цуьнан хаа ца хаа цхьаьнга хиттина цо, вукхара аьлла, тхан вай хилла иштта аьлла. Иштта вай дӀадоккхуш ду шуна, цундела вай манкурчеш ю шуна, аса кхин хӀума ца боху шуна. ХӀай нах, хӀай, и Басхан шаьш ма Ӏехадайта боху аса дуй, хьан дӀахезар далахь. Бераш Ӏехо гӀерташ ву шуна и накъост. И лийр ву, цунна тӀехь кхинарг молодойниг гӀор ву, изза шу бераш лийрдеш дӀагӀур ву шуна иза Басханан некъа тӀе а ваьккхина. А некъ хьенан бу, гӀазкхийн некъ бу шуна. Царна лаьа вай иштта хила. Царна лаьа вай просто халккхала дӀадовла лаьаш бу и гӀазкхий, кхин хӀума лаьаш бац вайна диканиг уьш. Мусас боху дона, гӀазкхий дика бу дӀаса, вукхо боху, Ӏарблой дика бу, цернаш дика бу. А вай да дац, представь дайша. ХӀокху цхьа гӀазкхий дика бу бохуш цхьаъ ву хьуна, догахьа, а Ӏарбой хӀума хьалхенаш дика ма бара церан бохуш, и ву хьуна. Иштта шайн цхьа интересаш, хӀора интереса копейка ю, вукхеран интерес целый и народ, и къам дац, манкурчина дона, ментально дона, шаьш хӀун ду ца хууш, мила ду ца хууш, оккупацина дӀабига ду. Бехк ма билла шу дукха дийцина, вела со. ТикТок чохь цхьа исламофобаш бу шариат дуьйцуш. ГӀадогӀа ахча воцу. Тогда вот, жду сам. Минут 5. Вай цӀахь тӀом дӀабаьлча, шарӀ со даш шар, Басхан ма ву и принимать дина решенеш. ХӀара Басхан санна кхин иштта буьйцу вай, но хӀара представитель. Оха наха хӀун дора, малара аьрда дохкар дика хӀума дац, действительно, дика хӀума да дац, нохчийн юкъехь товш хӀума дац. Цхьаберш шайн арахь машенашкахь спирташ хьакхавеш хӀума деш, духкуш Ӏаш бара. Дика хӀума дац, зулам долу цунах. Ойхьазло йолу, доьзалехь йолу, нахаца авари йо, дика хӀума дац. Но нохчийн юкъехь цхьа кхин методаш хила еза, арабский методаш хила ца еза нохчийн юкъехь. Шайн хӀума нисдан. ХӀара зудчун гӀаж етта. Нохчийн юкъехь цхьа нах ба бахана, хьалхабевлла нах, зудчун къаьркъа ма дохкийта. Оха магуьйтур дац, оха чохь цхьа Ӏедал хӀотто гӀерташ ду, цхьа хӀума дан гӀерташ ду. ХӀара цхьа хӀума ду-кх. Ну, кхара зудчун гӀаж туху. Синародно туху, массаьнга гуш, снимать до, бела а буьйлуш. Юха цхьа къаьркъа молу цхьана стага, молу. Цунна гӀаж туху. Цунна тоха аьтта ду. Иза тӀехьажа гуш ву. Цуьнга цхьана дийнахь, ахь тахана мел хьехам бичи диталур долуш вац и стаг, хӀинцца шен молуш хьавогӀуш, слабохарактерный, ле цхьа сакъерарг хуьлу. Цунна гӀаж туху. И гӀажмаш етташ берш муьлш бу жамаӀаташкахь? ХӀара шарӀ судашкахь болчара решать деш, етташ ю царна. Но и гӀажмаш етташ берш муьлш бу, нах идош, кӀурш кегош, и сацо гӀерташ цхьа а стаг вац. ХӀунда аьлча и кӀур кегош берш, мел берш уьш идош бара нах. Дигарш детташ, арш хьоькхуш, даьхни идош. Автоматаш кара а эцна, тӀом дӀабаьлла, и нах бара-кх Нохчийчу председатель, 50 с чем-то тысяч стаг ву-кх автомат эцна. Ва сабар де аша, хӀун до тӀера? Шу муьлхачу структура, цхьанне структурехь а дац. Шу шайн цӀахь а йо, сабар де. Мел берш буьйлабелла лелаш бу, кӀур кегош, хьаьнгара хӀун хьайоккхур яра? ТӀаккха цхьа нормальный керт хьайоккху, и дола йоккху. Цхьана хӀуманна яьккхина ма яй. Уьш даьккхалур ма яц, Ӏедалегара хьаяьккхина ма ю, хӀунда аьлча Ӏедал хоьттина дац, Ӏедал ницкъ бац. ТӀаккха и керт хьайоккхий, цугехь шена тӀехь жоьлгаш хӀиттайо-кх, жамаӀат хӀоттайо-кх, цу чохь Ӏаккхалш. Керт чохь а меттиг бан езий кхаьнна, цхьа база ю аьлла. Мел дукха базаш яра, и базашкахь берш хӀун деш? Уьш дӀахӀиттина, хьаьжча цхьа а тӀом бина стаг вац царна юкъахь. Действительно, тӀом бина арабевлла-кх, хӀокхара шайн бригадаш создать йо-кх. ТӀаккха и нах кхаба безаш ма бай, машен хахка а еза, хӀума а деза. Паччахьалкхо дера ца хилла, цхьа а паччахь кхоллийна хетташ нах. Наоборот, ца кхоллийта къахьегна баш тхо. Вай шу АллахӀ закон гуй, Магомед диннаг бен дийр дуй уьш? Шу пахан вари хьалхаваьлла, цо диннаг бен кхин хӀун дийр ду уьш? Цо хӀун лелийна вай хууш ма ду. Аша лелийнарг лелийна, шоьл боьха хӀума хилла и. Цо полный ярташ йойуш, юхкуш, бухкуш, зударий, бераш духкуш. Ну, аша и шоьга и Нохчийчохь и леладойла яц. Но шайга вадалуш верг вада а вора, лачкъош верг лачкъа а йора. Иза аша дора, но цо лелийнарг-м шоьга лелавойла дац, и вообще боьха хӀума хилла. Но шайн ка даьлча аша дийр дара юха. Шайн чекхдаьлла, чекхдер ду-кх аьлла, Дагестан чу ши лилхи, юха гӀуллакх ца хилча, дойда юха лилхи йош, юха бойда йош, хьабаьхкина. Шайн АллахӀ закон дӀахӀотто бан, цига вай дӀахӀотто, ца со, тхо кхераме ма ду цигахь. Кхераме вай. Юха и кхерам Нохчийчу хьа а бохьий, всё. Вай тӀетоха йолчу бойта хьа боху Нохчийчу, шу ду дан? ДӀадахана, шайн чекхдаьккха, АллахӀ закон чекхдаьккха, и цигахь тӀетоха йолийна дойуш ма ду тхо. Вайта хьа воху. Дагестан чу леллий Нохчийчохь мел ду шайн далуш дерг да а дина, чу лелха, хьалхаваьлларг бина ву, цхьа Ӏарбо ву-кх. Ӏарбочунна тӀе а хӀиттина. Ӏарбочо хьан хӀуманна бала хир буй, Ӏарбочо хьан хьая боцуш болу бала? Хир бац дера. Иштта и хуьлу-кх вайн. Кхуза хьадаьхкича хаза нохчий хилла, даха ца дахийта, иштта хӀара нах бу-кх вайн хьалха бевллаш. Цхьа нохчий хӀума дуьйцу цаьрга? Ца дуьйцу. Но нохчашка дуьйцучу хенахь вай бусулба закон, шариат хӀоттор дуй. ХӀара хир ю боху, вайга и цхьа хабарш юьйцуш, вукхаьрга демократи юьйцуш. Ши шок лоькхуш Ӏаш бу кхара нах. Яц кху са. Цундела нохчий кхуза барт бац, цхьа а ма дац. Но европейски Ӏедалшна вай гуш ма ду. ХӀара хӀумаш гуш ма ю царна, хӀорш нийраш ю, гуш ма ю. ХӀорш цхьа а къам объединять деш нах ма бац. Ну, хӀокхеран барт а бац, хӀокхеран барт хир а бац. ХӀокхарна вовшийн йойуш ма ю, хӀара вукхунах вешаш вац, важа хӀокхунах хӀунда бешар бара нах балхьара хӀорш. Цхьа яхь ю хьоьжуш, къонахоша, нохчийчу хӀуманна дог лозуш хилча, со хьоьх вешар ма ву. Но цу хӀокхунна гуш ма ю вайша хӀун ю, шнир юй, цӀера дуьйна дӀа. Вукхунна хӀара шнир юй, гуш ду. ХӀунда аьлча хьо санна хаза нохчийн къоман дог лозуш, гӀиллакх-гӀуллакх долуш волу стаг хьан ца вешийла дац. Хьуна и везар, хӀунда аьлча и ца хилча, хьан хӀума дан хӀума дац, хьан гӀуллакх дӀагӀур дац. ХӀунда аьлча нохчийн хӀума дӀагӀур дац, хӀунда аьлча хӀара санна шнираш дуккха хилча, делла хӀара накъост. ХӀара ву-кх хӀара гӀиллакх-гӀуллакх долуш, хӀокхунца улле хӀуттур ву-кх, тӀехьа хӀуттур ву-кх, хӀунда аьлча хӀара дика ву, хӀунда аьлча со кхул хьалхаваьлла гӀерташ хевшина. Юкъаметтиг махтам бу. Со кхунца къийса. Дац, вукхунна хир ду иза дага, делла, хӀокхунца-м хьалхе ас къуьйсур яц. Даба хӀара хьалхавалуьйтур ву-кх, со кхунна ларам бийр бу-кх ас. ХӀунда аьлча со кхул хьалхаваьлла гӀерташ, хӀокхуьнан цхьа дагабан, цхьа хӀума оттадала там бу тхоша. ТӀаккха суна хӀара санна накъост кхин карор вац. ХӀара ларве аса хӀара накъост аьлла, цхьа нохчичун юна дагадогӀур ду. ХӀара ларван веза аса. ХӀунда аьлча важа гезарг гуш ю цунна. ХӀокху хьаяьккхина йолу хӀума ший хӀара, товарищ яц. ЦӀахь шарӀ хӀотто гӀиртара нах. Нах и дош шарӀ хӀотто. ГӀажмаш йиттина. Эцу кадыровера Ӏедал гуш ма ду кхаьлла лелийнарг. Цундела уьш на крючке бу, цӀоган тӀера хьалаьцна бу уьш. Гой хьуна, хӀара цӀахь лелийнарий, хьо варий хӀокху иштта? ХӀара кӀур кегийнарг хьо варий? ХӀара хӀумаш лелийнарг хьо варий аьлла, уьш гуш ма ю царна. ХӀара хӀумаш цӀе оьхуш ма ю. Дера ю кхара, хӀара цхьа газа, цхьа хьаяйтинера-кх суна, цхьа гена йоцуш Ӏаш ю кхуза цхьа газа. Сулеймановен улле. ЦӀе а оьхуш лелаш ю-кх. Со цунна ца везар вац. Шен тӀаса а лелаш, йолуш ю-кх газа. ПаргӀат. Соьца Францехь сан ши одноклассник, кхин цӀа а вахана хьавеана. ТӀемалой буй, хӀара буй бохуш, догӀу гӀазкхий каравеана хьийзийна йиттар ву. Шайн цӀа а бахана, цӀахь сарча дохуш, шайн буьйлабелла лелаш бу. Уьш ша цӀа а йоьхур бу. Ну, сан цӀа йоьдийла хир дац. А хӀорш цӀа йоьхур, хӀорш бусалба диш бу хьуна ас буьйцуш. Шайн цӀа а оьхуш дела, хӀунда аьлча цӀа ваха бакъо яьккхина цара. ЦӀера Ӏедал дуй цунна хьалха, бакъо яьккхина цара. Вуьшта уьш баха баьхьар бацара. Но сан йоьдийла хир ду. ЦӀа а вахана, иштта дохко ваьллера со. ХӀокху чохь берш боьха хӀумаш яра бохуш дуй, хабарш а дуьйцуш. Вахьдалан ши ша хир цхьаьнха. Ах, дохко ваьллера, ца валуьйту. Опустить вот так. ХӀара Закаевер, Сулеймановер, обухьан царах нохчийн хӀуманна тӀехь накъостий хир бац. Хьайн нохчийн хӀума араваьлла, ваша цара, хӀа, вай шарӀ хӀоттор дар ду бохуш, тӀехь нашид хӀоттор ду хьуна. Хьо хьайн нохчийн эшар йила гӀерташ, дӀаяккха эшар мегаш дац, бусалба динехь нохчийн эшар лаха мегаш дац, вай нашид хӀоттор ду вер ду. Цаьрца хӀума, неӀ цхьаьна хир бац вай. Юха кхана Ӏарбик коч тӀеюьхкур ву хьуна. Ца догӀу вай, цхьаьна ца догӀу. Хир дац. И муфтий вацара, и Суьйли, я не приехал сюда, я здесь родился, я дагестанец, да, са бохуш. То, кхетам тӀехь дацара церан хӀума, цара ладоьгӀучунна, они падки над хӀума езара царна, олу цо дона. Кхетам тӀехь бац цара деш долу хӀума, чисто ахчан гондахьа лелош хӀума ду. Ткъа Дала мукъ лахь, иза нахана ма цхьа сий ца дайна цара гӀажиттанчарна вай, кхеташ ду цара Дала мукъ лахь. Ну, хӀора лелош дерг, цхьа цӀеналла, цхьа хӀума ца хилла-кх цара. Ле, идеологи чохь бац уьш нийса дӀабоьдуш. Ле, нехан кхетам тӀехь бац уьш нийса дӀабоьдуш. Уьш просто шакалаш санна дац дона, нахана тӀехь харцо лелош хиларх, шайн кисан сом деачхьана, хӀуъу лелор долуш, хӀуъу дийр долуш. Иштта дӀахӀоьттина хьал ду-кх, иштта ледеш лелош ду-кх вай нах, эй. Вай Ӏа тӀехь, вай иштта дӀа ледеш лелор ду вай, дуй. Вай ца алахь дац. ХӀинца массарах дуьсур ду вай хӀара дуьне, хьайн бераш, хьайн берийн бераш хьанна дуьтуш ду, хьанна кӀелахь дуьтуш ду, хаа деза вайн дуй массарна. Оцунна ойла йичина генавер вац, олуш-м ду-кх вай шен ойла йича генавер вац олий. ХӀора-м шен ойла еза-кх дуй. Хьуна цхьана Ӏуьйранна хӀокхахь хӀун нисло ца хаьа, вукхахь хӀун нисло ца хаьа дуй. хьайн мохк болуш, Ӏар гӀоле ю хьуна дон. Вайн гондахьа вай лулахь пачхьалкхаш муха ю, муха хила, шайн флаг ю церан, шайн сом ду церан дон, Ӏаш бу-кх уьш. Вай цхьа а ма да доцуш, до цхьана а вара Палестинчан тӀаьхьахӀитта вай, хьайна бакъо елча, тӀаккха муха вац хьо манкурт дуй? ТӀаккха муха вац хьо цхьана лай дац? Иза идеологи лай ма вогӀу уже дӀавоьдуш, цигахь мега хьуна ваьхьа хьо. Догахь ца мега хьуна ца ваьхьа хьо. Значит, цхьамма иштта лелош ву-кх тӀаккха, ма бакъа вац со лай. Дера ву-кх дон. Кхин муха хуьлу моьтту лай? Эша цара дӀа а вохуьйтур ву дон, левина, хӀун башха хуьлу, силовой дӀавуьгу хьо Украине, левой, до эцци дӀавуьгу хьо, хӀун ю, Сири дӀавуьгу хьо, хьайн семьяций вуьгу, хӀара мери ца вуьгуш дац. Семьяций дӀавуьгу хьо, левой. ХӀинца хьуна халахетар ду, суна Буратино йоӀ кху хӀун ала дина. Просто и пример олуш ду вайн гайтан дерг. Лееш лелайора кхин дон, иштта. Догахь кхийра а веш. А вай цхьа мохк болуш далара, собар делал. Хош до того дукха дайина, до того дукха чудоьхкина. Просто дон нохчи валар бахьана долуш чу волуш вара-кх. Национальная принадлежность дац, чу волуш вара-кх, кхин ма хьуьгара Дала уьш дац. Цхьаъ ван чу волуш вара нохчи дон. Раз на раз ца хилар и массарна деза волчун хьаллоций дац. ГӀийла дӀавигна-кх дон адам иштта. Хьал ду-кх вайн тӀехь лелош. Шаьш цхьа теракт йо, хьо бехке а веш дац. Хьо пачхьалкх яц, хьо дош ала, хӀума ала. Цундела хьо атта хета царна. И цундела хила а ца лаьа царна. Пачхьалкх хӀума а йолуш дӀахӀотта собар делла аьлла дуй. Ай, дуьненца, хьовсал а цара лелош дерг аьлча, царна тӀебилла бехкан ма бо. Миччахь хиларе охьадилла йиш йолуш дац и хӀума. Тахана хьалха бен лелаш берш цара хӀуманаш, церан интерес чекхйолуш лелаш бу. Закаев, хьо цига ваханчунахь, со цхьанхьа жима стаг ву, хьо сол воккха ву, ну, суна всё равно хаар-кх динарг лар тӀехь хӀума доций, хьо коьрте повязка йина ваханчунахь, сан мел доккха хаттар кхолладеллера хаьа, хӀун дихкина, хӀун ду аьлла. Ас кхин со хӀумма а ца боху, эцу хенахь хиллачул задним числом, хӀума олуш вац со. Эцу хенахь дара сан иштта коьрта чохь. ХӀинца тахана со кхетта а хӀунда лелош хилла дуй? Кхин хӀума тӀаьхьа ма кхиавой. Хьо царна болх беш лелаш хилла дуй? Хьо ца хилахь иштта гӀур вацар дуй? Цигара цӀа веанчунахь хьо кхин духар доьхна ма лелла. Кху оьшуш дара хьуна цига вахана, хьо просто Ельцинан хӀума чекхдаккха волуш вара. Хьо просто хьо дуьненна дӀагайта гӀерташ вара, действительно, тхо эцу идеологи тӀехь ду, тхо иштта варварш дац аьлла, Кремль чу а дахара тхо иштта бохуш. На самом деле, хьо воцург ву, хьо артист, хьан роль хилла, цундела хьоьга лела а яйтина, цара лела а йина. Иштта хьал ду, вай нах лелаш лелош бу, вай нахана хаа деза шаьш лело, шаьш ледеш дуй. Хьо чохь цхьаьллиг цхьана дайна хӀума де ца боху, хӀума а ца боху. Хьайн дай ма бицбе, хьайн мохк ма бицбе, хьайн мотт ма бицбе. Хьуна нехан гӀиллакхаш ду тӀекхуьуш дерг. Хьайн доцурш, и хаьа хьоьга боху. Хьуна Ӏарабийн хӀуманаш шуьга оьшуш дац, уьш хьо дуьнен чохь, дуьненан политика юкъахь дика лоруш дац, царна уьш бевзаш бу. Цара уьш даитта беш бу, Ӏарабоша вай даитта деш ду. Вай синош дӀахьо цара, вайгара ахча дӀахьо цара. Оха дуьнено шайн хуучара цаьргара хьайоккху дуй копейка. Шаьш баьккхина тӀом цаьрга берзабойтур болуш бу, цаьрга сом долуьйтур долуш ду. Кхетий шу? А вай и сом а царна дӀа-дӀа дӀалур ду, вукху а тӀа вукхарна дӀалур ду. Иштта дӀайоьдучу политика ю. Вай хӀокху жуьгти-муьгти бохуш, имаш дуьйцуш Ӏаш бу. А вешан болх беш бу дуй. Вай дӀакхоьхьуш ду. ХӀораммо 5000, хьажий цӀа ду, хьажий цӀа ду бохуш дац. И цунах дерг ца хаьа, изучать ца до, бала бац. А юха вукхарна ле гӀерта. Ле ма ле, хьо ву-кх иза юкъа, дӀахьош ма ду царна ахча. ТӀаккха американцаш, конечно, дон, шайгахь копейка йо шайн, йохуш ю дон, через Сауди дон, нормально вай тӀетухур ю царна бохуш. Вукхара олур ду шуна, дӀа тӀетуху шийтчун боху. А хӀинца шу дуьхьал девлла шийтчун. Ачи шийтчун тӀехӀиттина шу, селхана дуьхьал дара шу. Иштта лелош ду-кх шу, налево, направо, кругом бохуш дац. Ма хили вай боху, вай кхин хӀума ца боху, хьо чу ма вала, ла ма догӀу, хӀунда боху дон? Хьо чохь шорта хьекъал долуш нах бу дон, цара диканиг, нисдерг олу-кх дон. Баккхийнаш бу хьалхалера хӀума дага а догӀуш. кегийрхошна по воле возраста дага ца дахар, царна дага ма догӀу. Нохчи, нохчи, цкъа а сийсаз ца воккхуш, мел таг вуй, мел таг, цо цхьа галваьлла хӀума олучу нахана, наоборот, тӀе а вуьдий, и саца ца сецча, бетта куьг дилли сацавора шуна, цуьнан багара гӀо дош ца далийта, кхана Ӏуьйранна наха хьалха и таг юьӀаш ца хилийта ша. Иштта гӀиллакхаш дара шуна вай хьадогӀуш хаза дуй. Хьан волчо догӀуна, шайн цӀа а вига, дӀавигара шуна и таг дац, цунах вела а ца воьлуш, телефон тӀе а хьожуш, снимать а ца веш, наоборот, мелла таппале нахана юкъара дӀа а ваьккхина, шайн цӀа дӀа а вуьгуш. Иштта хаза гӀиллакхаш дара шуна вай, дуй. Ай вай еччал хажамаш яри, уьш нийса яцара шуна. Цара эцу хенахь даже нийса ца дора шуна, цкъа а бахана церан нахе ала дезаш дара, иштта, иштта хир ду шуна аьлла. Нагахь санна цо дохкахь, иштта риск ю шуна цу нахана юкъа яьккхина, оха шуьга ца кхочуш гӀажамаш еттар ю шуна аьлла. Но и гӀажа вуха шуьга хила веш, хӀо ша цӀена, а не падки на деньги. Хетий хьо, муфтийс ма-аллара, Цуьйличо. Цуьйли муфти хилла, цо догӀуна закон шукъу догӀуш, хӀумаш ма лелийний вайн, хӀинца вела а воьлуш Ӏаш ву вай. ХӀинца кхин эхь ца хеташ, коьрташ даха боху цо, представить дайша, нохчи Цуьйличо коьрташ даха боху. Иштта дӀабоьдуш бу-кх уьш вай, Ӏад Ӏадера боьдуш ма бай уьш вай, Ӏад Ӏаш дацахь гӀур ма бацара уьш. Хьалха-хьалха ма ца бодара уьш, хьалхара хан дагайогӀуш ма ду вай. Мел таппаьлла бара хаьа шуна уьш. Просто цицкамаш муха ду, иштта Ӏаш бара уьш. Армехь дац, вайн тӀе яхӀуттий Ӏар-кх уьш. Ша нохчи ву аьлла лаьара цуьнан. Вай магийча алара цо, ца магийча ца алара цо, дуй. Вай баккхийнаш тӀом баьлла, ара бардак дӀайолаеллачу нахьа, иза бардак йолчу юккъос ма дези, массо а боьхалла дац, хӀунда аьлча цхьа а контроль яц, и нах сецош кхин нах бац, специальная структураш яц. ДӀадахана ду шуна ара вай хӀума. Вай юханехь гул ца лахь, вай юханехь вовшах догӀуна, тешам юха ца бала бахьа дац. Вай наоборот, вовшах тешам байна, кхин дӀадоьдуш, кхин дӀадоьдуш. Вай дӀадовлуш ду шуна, вай дӀадовлуш ду шуна. Бара нохчий аьлла дуьсур ду шуна вай. Ма дахийта вай иштта да. Стаг шиъ-кхоъ дӀагӀор дӀаваккхина ма дац, вай дегги ма ду. Хьуна суьйле ваьлча новкъа ду, хьо нохчи вуй гайта, гӀиллакх ца гӀуллакхций, аса хьайга диканиг аьлча, суна чу ма гӀертина, боьха хӀумаш ма дийцина, аса ма ца боху хьоьга. Аса хьан сий де ма боху нахе дац. Ахьа нехан сий де боху, аса хӀун вониг аьлла. Иштта боху догӀун, иштта дӀайоьдуш ду кхара. Кхечу къамма, любой американец хьан ма лаьцна, хьан тӀехӀотта нах хуьлу, любой австрийц хьан ма лаьцна тӀехӀотта, а нохчи хьан лаьцна цхьа а да вац-кх. Цуьнан гергара нах хир бу, цуьнан юххенаш бойда елаш, и всё. Иштта пачхьалкх еза боху ас кхин, вон хӀума ма ца боху ас. Тахана Австрийчу хьалуьйчу дан Украине чу буьгуш бац, или немцой бац. И лаьаг воьдуш хир ву, но цо поворотник ца латийнера, светофор догӀун направо латийнера бохуш. Иштта буьгуш ма бац, или кхера а веш, ницкъ бой тӀехь. Стаг вала дӀавохуьйтуш ву-кх иштта дуй. Тахана украинцаш, даже Америкехь забарш еш Ӏаш бу-кх, шайн салтел дукха дронаш ду бохуш. Гуш а ма дай вайн царна уьш хӀаллакбеш. ХӀун дан вохуьйтур ву? Иццу тӀемах чекхдевлла, кӀеззиг ма ду вай, дисина дац. ХӀинца чуьра ара а бовлаза нах ма бу вай, бехкана а боцуш, чубехкина ву. Шен кертара дӀабиг, нохчийн латта тӀера шайн чохь, шайн кертара. ДӀасавоьдуш шен новкъахь, шен нохчийн чохь, кхузчкахь хьалуьйчу. Органаш мел дукха дӀабигга вай догӀун. Цхьаъ вигчи дукха ма дарий аса, дукха ма бигга уьш. Шуна ма хаьа. ТӀаккха хӀун хилла тӀаккха, хӀинца вай иштта Ӏа тӀаккха вай бераш дикаче кхочур ду аьлла хеташ ду шу. Хьо-м тахана дӀа а гӀур ву, хьа а гӀур ву. Дальше кхидӀа ойла еш ван вац хьо. Дала кхетам лойла вайна. Дала нийса некъа тӀехӀиттойла вай, дой, Дала аьтто бойла вай. Вела шуьца.